¿Sabías que la celebérrima escena de Jurassic Park, donde el T-Rex está bajo la lluvia, no fueron efectos especiales? A ver, no fueron efectos especiales, sí, fueron efectos especiales, el Rex no existe. Pero la lluvia fue real y causó muchos retrasos en el rodaje. Y de hecho el animatrónico que se usó del T-Rex medía más de 6 metros y se movía solo por la lluvia, lo que causó mucho temor en el equipo. Si os ha gustado esta curiosidad de Jurassic Park, de la película original, tenéis un video análisis emocional en mi canal que podéis ver ahora mismo. Dadle, que es gratis.